Los miembros numerarios de la Academia Mexicana de la Lengua tienen la obligación, por disposición estatutaria, de ofrecer periódicamente una lectura de su autoría, una exposición, una charla o una conferencia en las sesiones plenarias de la corporación que se llevan a cabo quincenalmente. Dichas lecturas dejaron de ser privadas y adquirieron un carácter público, con el propósito de cumplir de mejor manera su función de difundir el conocimiento, no nada más de carácter lingüístico, sino de la cultura en beneficio de la sociedad. La Academia Mexicana de la Lengua es una entidad plural integrada no solo por escritores, lingüistas o filólogos, sino también por filósofos, historiadores, abogados, científicos, médicos, arqueólogos, artistas, etc. En ella convergen diversos pensamientos, ideas, visiones del mundo y posiciones políticas, de manera tal que la Academia es una corporación garante de la pluralidad y de la libertad de expresión. Sobra decir que la responsabilidad de las presentaciones y de las conferencias que cada uno de los académicos presente en esta sucesión de programas tiene un carácter individual, que no necesariamente refleja la posición de la Academia, apolítica por definición. Poesía de Carlos Pellicer, tomada de Un poema al día, la serie de Felipe Garrido. Soy un testigo y un lector, un mensajero entre generaciones. Tuve la oportunidad de conocer a Carlos Pellicer en 1976, en la presentación de la reedición de Esquemas para una Oda Tropical que hizo en la Albergue del Fondo en Parroquia y Avenida Universidad. La persona que me lo llevó a presentar era Alba C. de Rojo. Ciertamente irradiaba energía y se mordía dentro de un campo magnético particular. Tenía una voz grave y a la vez suave y tersa. Era evidente que sabía leer en voz alta. Salí del acto con el eco de su voz, y ese eco, de alguna manera, me ha acompañado a lo largo de los años. Leí y reseñé su libro póstumo, Reincidencias, y heredé de mi padre, Jesús Castañón Rodríguez, la edición monumental que hizo la Universidad Nacional Autónoma de México de su material poético. Me tocó estar cerca de Luis Mario Schneider cuando entregó al fondo los materiales de la poesía completa de Pellicer. He sido lector de sus libros, así como de sus comentaristas y críticos como Octavio Paz y Gabriel Said. No solo he recorrido sus páginas de poesía, he leído sus cartas desde Italia, editadas por Clara Bargellini para el fondo, y me he paseado por los museos y jardines que este poeta, museógrafo y coleccionista ha dejado sembrados, en particular en Villahermosa, en el Parque de la Venta. Creo que no he sido el único que ha tenido la ocurrencia de compararlo con el escritor francés André Malraux, tan comprometido con la revelación de las artes plásticas, que a mi ver es, junto con André Breton, uno de los maestros de Octavio Paz en el reino de los privilegios de la vista. También, y desde hace años, me he encontrado con su sobrino, Carlos Pellicer López, en diversos momentos. La última vez fue el jueves 19 de junio, en la sede de la Academia Mexicana de la Lengua, cuando nuestro director, don Gonzalo Celorio, acompañado de la directora adjunta, doña Concepción Company, inauguró el vestíbulo del auditorio y presentó en público el imponente retrato de Carlos Pellicer, el pintor ecuatoriano Oswaldo Guayasamín, asistente de José Clemente Orozco en uno de sus murales y amigo del poeta desde entonces, le hizo, y que fue donado a la Academia por su otro sobrino, Juan. Pero a Carlos Pellicer López, además, he tenido el gusto de escribirle periódicamente para anunciarle que nuestro amigo y tesorero, en más de un sentido, Felipe Garrido, ha incluido en su benemérita sección algún poema y algunos versos de su tío. Otra vuelta de tuerca para ajustar este breve comentario. Eugenio Montejo, el enorme poeta venezolano, hace en un ensayo sobre Pellicer una comparación auspiciada por Octavio Paz
con el poeta norteamericano Wallace Stevens para resaltar ciertas afinidades con el autor de Harmonium y para darle al tabasqueño una dimensión cosmopolita más allá de la lengua a su exigencia artística y subrayar así su acorde con el ánima. A lo largo de los años, Felipe Garrido ha cosechado poemas de distintos autores de México y de otros países de Hispanoamérica. Uno de los que con mayor frecuencia aparece en su calendario poético es Carlos Pellicer. A veces logro hacer un comentario. En el caso del tabasqueño no he sido infortunado y he podido trasladar al papel mis pareceres leídos. Se me ocurrió que podría ser un tributo feliz a Pellicer, a Garrido y a los lectores en reunir estos comentarios. Los junto aquí, pero manteniendo el inicio de la recepción para no perder el hilo y dar crédito a Felipe y Elisa Garrido. Estos son algunos de los motivos que me mueven a compartir con ustedes, compañeros académicos, estos poemas de Carlos Pellicer acompañados de mis comentarios. Empiezo con el poema que en la serie de Garrido lleva el número 1687 y que se titula Cosillas para Nacimiento. Todos los girasoles que fueron pájaros cantan y alumbran. La mañana se dice como ninguna. Lo que pasa es tan claro y es tan enorme que con solo 4 árboles se tiene un bosque. Si al pequeño planeta le nace un sol, es porque todo es fuego, su corazón. Quemémonos y ardamos entre ese fuego, como la sombra limpia que da a la almohada del mejor sueño. La colina desnuda se viste a solas con toda la mañana que la rodea y atesora. ¿Quiénes son estos reyes de ámbar y oro que en un rayo de luz han llegado hasta nosotros? Han llegado en sonoros. Al hijo de un obrero le llaman el rey, es el rey de la vida, es la paz y el amor. El mundo pequeñito se ha vuelto enorme, porque Dios ha nacido para los hombres, porque Dios ha nacido bajo la noche. La noche será el pozo lleno de estrellas que nos asombre. Saltará el corazón en la paz de la noche. 1952, que es por cierto el año en que yo nací. Carlos Pellicer, El sol en un pesebre, Nacimientos, IMBA, Instituto de Cultura de Tabasco, 87. Felipe Garrido ha puesto en circulación en su sección Un poema al día, una cosilla para el nacimiento, cincelada por el aliento y las manos sensitivas del poeta Carlos Pellicer Cámara, y que se encuentra incluido en el libro El sol en un pesebre, publicado en el IMBA y el Instituto de Cultura de Tabasco, en el 10º aniversario luctuoso del autor. La cosilla en cuestión es una muestra fulgurante en cada verso, en cada letra, de la atención alerta al milagro de la transfiguración, y en ella es palpable la sabiduría jovial que sostenía y daba vida a este alto poeta mexicano, además de reiterar su fervorosa creencia en la cultura católica de la que sabía que formaba parte. Es una composición que habla del nacimiento y del renacimiento. Números 1763 y 2751, porque este poema apareció 2 veces. Se titula Nocturno a mi madre. Hace un momento, mi madre y yo dejamos de rezar. Entré a mi alcoba y abrí la ventana. La noche se movió profundamente llena de soledad. El cielo cae sobre el jardín oscuro y el viento busca entre los árboles la estrella escondida de la oscuridad. Huele en la noche a ventanas abiertas y todo cerca de mí tiene ganas de hablar. Nunca he estado más cerca de mí que esta noche. Las islas de mis ausencias me han sacado del fondo del mar. Hace un momento, mi madre y yo dejamos de rezar. Rezar con mi madre ha sido siempre mi más perfecta felicidad. Cuando ella dice la oración magnífica, verdaderamente glorifica mi alma al Señor y mi espíritu se llena de gozo para siempre y jamás. Mi madre se llama Deifilia, que quiere decir hija de Dios.
flor de toda verdad. Estoy pensando en ella con tal fuerza que siento el oleaje de su sangre en mi sangre y en mis ojos su luminosidad. Mi madre es alegre y adora el campo y la lluvia y el complicado orden de la ciudad. Tiene el cabello blanco y la gracia con que camina dice de su salud y de su agilidad. Pero nada, nada es para mí tan hermoso como acompañarla a rezar. Todos los días, al responderle las letanías de la Virgen, torre de marfil, estrella matinal, siento en mí que la suprema poesía es la voz de mi madre delante del altar. Hace un momento la oí que abrió su ropero. Hace un momento la oí caminar. Cuando me enseñó a leer, me enseñó también a decir versos y por ese tiempo me llevó por primera vez al mar. Cuando la pobreza se ha quedado a vivir en nuestra casa, mi madre le ha hecho honores de princesa real, doña Deifilia Cámara de Pellicer. Es tan ingeniosa y enérgica y alegre como la tierra tropical. Oigo que mi madre ha salido de su alcoba, el silencio es tan claro que parece retoñar. Es un gajo de sombra a cielo abierto, es una ventana nueva, acabada de cerrar. Bajo la noche la vida crece invisiblemente, crece en mi corazón como un pez en el mar, crece en la oscuridad y fosforece y sube en el día entre los arrecifes de coral, corazón entre náufrago y pirata que se salva y devuelve lo robado a su lugar. La noche ahonda su ondulación serena, como la mano que en el agua va la esperanza a colocar. Hermosa noche en que dichosamente he olvidado callar. Sobre la superficie de la noche rayé con el diamante de mi voz inicial. Mi voz se queda sola entre la noche. Ahora que mi madre ha apagado su alcoba, yo vigilo su sueño y acomodo sus nubes y escondo entre mi angustia lo que mi pecho llora. Mi voz se queda sola entre la noche para decirte, oh madre, sin decirlo, cómo mi corazón disminuirá su toque cuando tu sueño sea menos tuyo y más mío. Mi voz se queda sola entre la noche para escucharme lleno de alegría, callar para que ella no se despierte, vivir solo por ella y para ella, detenerme en la puerta de su alcoba, sintiendo cómo salen de su sueño las tristezas ocultas, lo que imagino que por mí entristece su corazón y el sueño de su sueño. El ángel alto de la medianoche llega. Va repartiendo párpados caídos y cerrando ventanas y reuniendo las cosas más lejanas y olvidando el olvido, poniendo el pan y el agua en la invisible mesa del olvidado sueño, disponiendo el encanto del tiempo enriquecido sin el tiempo sin el tiempo que es el sueño, la lenta espuma, esfera del vasto color sueño, la cantidad del canto adormecido en un eco. El ángel de la noche también sueña, solo yo, madre mía, no duermo sin tu sueño. Carlos Pellicer, poesía completa. Nocturno de mi madre, incluido en el libro Subordinaciones, publicado en 1949 y escrito el 8 de marzo de 42, hace 80 años, cuando el poeta tenía 45. El nocturno presenta no solo un retrato del poeta y de doña Deifilia Cámara de Pellicer, la autora de sus días, sino que dibuja la atmósfera de ese hogar construido alrededor de la oración y la lectura. También de reojo permite asomarse al misterio de la voz que hace del poeta, lo que es, gracias al religioso fervor de la comunión en torno a la Virgen, a la figura femenina, es madre y maestra, guía y educadora. Es como si el recinto del poema estuviese habitado por la fuerza magnética e inmaculada de la Salvadora del mundo, encarnada de algún modo en la madre del poeta, como si la Teotocos atravesase con su luz cada una de las letras de este poema en que el hijo acompaña el sueño del autor de sus días y mide su sombra contra
el asombroso firmamento nocturno. El poema se escribe en el mes 31 de la Segunda Guerra Mundial y tener conciencia de ese entorno intensifica la irradiación fervorosa del nocturno cuya música verbal queda flotando en el aire. Gracias a ti, Felipe y a Elisa, por el envío de la canción del nocturno a mi madre, compuesto por Carlos Pellicer en Las Lomas el 8 de marzo, cuando tenía 45 años. Fue incluido en el libro Subordinaciones de 1949. Están dedicados los versos a la autora de los días, llamada Defilia, cuya grácil semblanza traza con pluma fosforescente el poeta, insinuando de reojo el paisaje que rodeó a su infancia. En el horizonte late la presencia de la oración y el rezo, y la presencia divina invocada por ella en las letanías de la Virgen palpita y vibra la poesía. Bajo la noche, la vida crece invisiblemente, crece mi corazón como un pez en el mar. Tal crecimiento prepara la visita de el ángel alto de la medianoche, que va poniendo el pan y el agua en la invisible mesa del olvidado sueño. Pero el ángel de la noche también sueña. Solo yo, madre mía, no duermo sin tu sueño. Pellicer escribió muchos nocturnos, pero este destaca por su limpidez. Su pauta armoniza los jardines secretos de la vocación del poeta, imantados por el astro de la autora de sus días, a quien consagra como el sacerdote el vino transfigurado de este nocturno, dedicado no solo a ella, sino a la oración magnífica que glorifica al Señor. No asombra que estos 90 versos, 90, sean uno de los más celebrados del poeta, prosista, maestro, educador, museógrafo, coleccionista, guía y edificador, que fue Carlos Pellicer. Poema 1774, París, canción de primavera, dedicado a Montenegro. He de volver a ti, París divino, decía Amado Nervo. Pues qué pues con la primavera, mi señora, pues qué pues, esto era o esto es, y en ágiles olvidos me desdoblo y desprendo entre nombres y señales la rosa de papel que estrena el día y las rodillas blancas que lo dancen, algo de Xochimilco sobre las plazas tristes de París, y esta boda otoñal, actriz o bailarina cuarentona, que es la primavera de París, pone en las manos almas y coronas, pues qué pues con la primavera, mi señora, pues qué pues esto era o esto es. Y el automóvil va a la madrugada, media hora de sol, pinta la aldea sin gallos, que es París, 30 minutos para vivir y nada más. El cóndor del jardín de plantas asolea el recuerdo de sus alas, media hora para el público, tropical y nada más. Rue Bolívar, n'est-ce pas? Y ahí nos encontramos, los hindúes, los javaneses, los mayas, y conversamos de nuestros pájaros, de nuestros árboles, y de las historias sagradas, y de las ciudades que se suicidan, y de las montañas donde se ve todo el mundo. Queda un minuto, pues queda un minuto para acabar de desnudarse y huir. Llueve, llueve inútilmente, llueve. La primavera nota el aumento de sus piernas sobre el espejo negro de la calle. Los animales del trópico nos llenamos los bolsillos de lámparas portátiles. Llueve, llueve y los días resbalan en la cascada de un mango del deseo enjollado de otro clima, con piernas que abren rumbas y abran tangos, con piernas que abran rumbas y abran tangos entre los deberes modestos de la radio y de la bárbara melancolía. Llueve, llueve inútilmente, pues qué pues con la primavera, mi señora, pues qué pues, esto era o esto es. París, 1926, Carlos Pellicer. París, canción de primavera, dedicado a Montenegro. Supongo que Roberto es el pintor y el escritor. Trae un epígrafe de Amado Nervo, he de volver a ti, París divino.
El poema es desde luego un saludo tuteado a la señora primavera, en el que se trenzan memorias mexicanas y estampas francesas. Pellicer lo escribe a los 29 años. Está en pleno dominio de sus destrezas y facultades poéticas. En su arco resuenan los timbres de la vanguardia y del modernismo, y el ritmo inimitable de su andadura poética. Una canción puesta de moda entonces por Josephine Baker decía que tenía dos patrias, una era su tierra y otra era París. La cantante no podía saber que José Martí había inventado una frase paralela que decía: tengo dos patrias, Cuba y la noche. A Pellicer no le hubiese disgustado esta asociación. Sigo con el discurso por las flores, que ha sido reproducido 2 veces por Felipe Garrido. Entre todas las flores, señoras y señores, es el lirio morado la que más me alucina. Andando una mañana solo por Palestina, algo de mi conciencia, con morados colores, tomó forma de flor y careció de espinas. El aire, con un pétalo, tocaba las colinas que inaugura la piedra de los alrededores. Ser flor es ser un poco de colores con la brisa, sueño de cada flor, la mañana revisa con los dedos mojados y los pómulos duros de ponerse en la cara la humedad de los muros. El reino vegetal es un país lejano, aun cuando nosotros creámoslo a la mano. Difícil es llegar a esbeltas latitudes, mejor que Doña Brújula, los jóvenes laúdes. Las palabras con ritmo, camino del poema, se adhieren a la intacta sospecha de una yema. Algo en mi sangre viaja con búhos de clorofila. Cuando a un árbol le doy la rama de mi mano, siento la conexión y lo que se destila en el alma cuando alguien está junto a un hermano. Hace poco en Tabasco, la gran ceiba de Atasta me entregó 5 rumbos de su existencia, izó las más altas banderas que su memoria basta, el viento de los siglos inútilmente ajó. Estar árbol, a veces, es quedarse mirando, sin dejar de crecer, el agua humanidad, y llenarse de pájaros para poder cantando reflejar en las ondas quietud y soledad. Ser flor es ser un poco de colores con brisa. La vida es una flor, cabe en una sonrisa. Las orquídeas penumbras mueren de una mirada mal puesta de los hombres que no saben ver nada. En los nidos de las orquídeas, la noche pone un huevo y al otro día nace de color nuevo. La orquídea es una flor de origen submarino. Una vez, a unos hongos, allá por Tepoztlán, los hallé recordando la historia y el destino de esas flores que anidan tan distantes del mar. Cuando el nopal florece, hay un ligero aumento de luz. Por fuerza hidráulica, el nopal multiplica en su imagen y entre espinas con que se da tormento, momento colibrí a la flor califica. El pueblo mexicano tiene 2 obsesiones: el gusto por la muerte y el amor a las flores. Antes de que nosotros habláramos Castilla, hubo un día del mes consagrado a la muerte. Había extraña guerra que llamaron Florida, y en sangre los altares chorreaban buena suerte. También el calendario registra un día flor, día Xochitl, Xochipili. Se desnudó al amor de las flores. Sus piernas, sus hombros, sus rodillas tienen flores. Sus dedos en hueco tienen flores, frescas a cada hora. En su máscara brilla la sonrisa profunda de todos los amores. Por las calles aún vemos, cargada de alcatraces, a esas jóvenes indias en que Diego Rivera halló a través de los siglos los eternos enlaces de un pueblo en pie que siembra la misma primavera. A sangre y flor el pueblo mexicano ha vivido, vive de sangre y flor su recuerdo y su olvido. Cuando estas cosas digo, mi corazón se ahonda en mi pecho de piedra, de agua clara y redonda. Como ustedes han visto, señoras y señores,
Hay tristeza también en esto de las flores. Claro que en el clarísimo jardín de abril y mayo todo se ve de frente y nada de soslayo. Es uno tan jardín entonces que la tierra mueve gozosamente la negrura que encierra y el alma vegetal que hay en la vida humana crea el cielo y las nubes que inventan la mañana. Estos mayos y abriles se alargan hasta octubre, todo el Valle de México de colores se cubre y hay en su poesía de otoñal primavera un largo sentimiento de esperanza que espera. Siempre por esos días salgo al campo. Yo siempre salgo al campo. La lluvia y el hombre, como siempre, hacen temblar el campo. Este último jardín en el Valle de Octubre tiene un profundo vino. Yo quisiera decirle otra frase a la orquídea. Esta frase sería una frase lapidea. Más tengo ya las manos tan silvestres que en vano saldrían las palabras perfectas de mi mano. Que la última flor de esta prosa con flores sea un pensamiento, de pensar lo que siento al sentir lo que piensan las flores, los colores de la cara poética los desvanece el viento que oculta en jacarandas las palabras mejores. Quiero que nadie sepa que estoy enamorado. De esto entienden y escuchan solamente las flores. A decir me acompañe cualquier lirio morado, señoras y señores, aquí he terminado. Este poema, que es el segundo del libro Subordinaciones, publicado en 49, y que acaso fue escrito a finales de 45 o en 46, en este poema sobresalen entre las flores el lirio y la orquídea, y entre los colores el morado, color de las vestiduras litúrgicas de la Semana Santa. Las palabras con ritmo ascienden y descienden el empinado camino del poema a pulso de rimas, alucina, Palestina, espinas, colinas, señores, colores, alrededores, brisa, revisa, duros muros, latitudes, laudes, atasta y basta. La enredadera verbal induce la fraternidad o coexistencia entre lo vegetal y lo anímico hasta el punto en que el poeta confiesa: estar árbol a veces es quedarse mirando sin dejar de crecer el agua humanidad y llenarse de pájaros. A ese estar árbol va a corresponder ser flor. La orquídea se transforma en un personaje fantástico. En los nidos de orquídeas la noche pone un huevo y el otro día nace de color nuevo. El discurso por las flores es un paseo por la historia de México y por la autobiografía personal. El poeta parecería decir: soy Carlos Pellicer, luego existo, luego soy lirio, soy orquídea, estoy enamorado. Una confesión que aflora y solo puede entenderse como un secreto que se dice en voz baja de flor a flor, como un pulso vegetal que viaja con voz de clorofila. Leído este mayo de 2022, al encontrar la gran ceiba de Atasta, solo se puede lamentar que haya sido abatida. El poeta, por fortuna, no fue testigo de este doloroso episodio que suscitó el duelo de muchos tabasqueños. El discurso por las flores, prosa con flores, preñada de semillas que son pensamientos en que germina la fraternidad o solidaridad del ser humano con la naturaleza y con la gran cadena del ser de que forma parte el ser humano. Es, como ya dije, el segundo poema del libro Subordinaciones de 1949, cuando el poeta contaba medio siglo y unos años más. Y había publicado ya una decena de títulos. El libro está dedicado a la poeta chilena Gabriela Mistral, su amiga y maestra en el arte de las cósmicas subordinaciones, y el poema a Joaquín Romero. El poema se inicia con el recuerdo de un paseo que hizo el poeta tabasqueño por Tierra Santa, la Palestina de Jesús el Cristo, la tierra baldía de Israel, que la aridez se ve rota por el discurrir de las flores. El poeta se identifica con el reino vegetal y se siente el mismo árbol, flor, clorofila, ceiba, orquídea, savia, cacto, hongo, no me olvides, nopal, rosa, hongo. El recuerdo del paseo lo transporta,
Lo lleva a pensar en el México antiguo, reino perdido, en que había un mes dedicado al dios de las flores, Xochipilli, en la enredadera de las libres asociaciones, y esto lo hace evocar al pintor Diego Rivera, ese otro artista cautivo del reino vegetal, que supo trazar la silueta de las jóvenes indias y a evocar a través de siglos los eternos enlaces de un pueblo en pie que siembra la misma primavera. Es curioso cómo el poeta se deja mecer en su enredadera asociativa por la alianza entre la botánica florida y la raza vencida del indio mexicano que vive y se desvive en compañía de la muerte y del sacrificio de la flor y de la piedra. En el jardín del poema están presentes con su algarabía que suena a vidrio todo esto. No cabría decir que en estos versos se encuentra como concentrada la poética y retórica del paisaje, que hace volar su obra para que florezca como un pétalo seco entre las páginas de un libro encontrado al azar por un lector como este, que ahora mismo lee estas líneas que lo cultivan. Entonces, leo el poema Sonetos Fraternales. Esta barca sin remos es la mía. Sonetos fraternales. Dedicado, hermano Sol, nuestro padre San Francisco, a Jaime Sabines. Hermano Sol, cuando te plazca, vamos a colocar la tarde donde quieras. Tiene la milpa edad para que hicieras, con puñados de luz, sonoras tramos. Si en la última piedra nos sentamos, verás cómo caminan las hileras y las hormigas de tu luz raseras moverán prodigiosos miligramos. Se fue haciendo la tarde con las flores silvestres y unos cuantos resplandores sacaron de la luz el tiempo oscuro que acomodó el silencio con las manos, encendimos las estrellas y como hermanos caminamos detrás de un hondo muro. Hermano Sol. 2. Hermano Sol, si quieres, voy mañana a esperarte en la sombra. Tengo el canto que prefieres y el silencio que levanto desde mi pecho te sabrá a manzana. Quiero estar junto a ti. De ti dimana la energía de todo lo que planto. Tu tempestad de luz busco y aguanto con limpia desnudez y abierta gana. Y fui desde la ceiba que da vuelo hasta el primer escalafón del cielo. Canté y mi voz estremeció mi muerte, hermano Sol, para volver a verte, ponme en los ojos la humildad del suelo, para que suban con tu misma muerte. 3. Fraternidad, solar, uva y espiga, con el vino y el pan tendí la mesa, comenzaba la noche de una ilesa jornada a toda suerte flor y amiga, a cuánto amor el corazón obliga, con la frente divina sin sorpresa, divina de la noche, y se profesa con lirios la lealtad a sol y a hormiga. Hermano sol, mi sangre es caloría de tus entrañas, el poder divino concretó lentamente un ancho día. Si quieres, a la puerta de mi casa voy a esperarte. Beberás el vino y comerás el pan. Escucha y pasa. Carlos Pellicer. Esta barca sin remos es la mía. Esta barca sin remos es la mía. Al viento, solamente te has entregado su rumbo. Le ha entregado su rumbo, su indolente desolación de estéril lejanía. Todo ha perdido ya su jerarquía. Estoy lleno de nada y bajo el puente tan solo el lodazal, la mal viviente ruina del agua y de su platería. Todos se van o vienen y yo me quedo a lo que dé el perder valor y miedo, al viento, a lo que el viento quiera, un mar sin honra y sin piratería, excelsitudes de un azul cualquiera, y esta barca sin remos es la mía. Villahermosa, mayo del 52. Sonetos fraternales, dedicado a Jaime Sabines, es la entrega número 1963, y veo que en la selección participó Alain Limón el amigo Josué Ramírez. A los sonetos se añade un poema titulado Esta barca sin remos es la mía, fechado en 52. Me llama la atención que los sonetos fraternales, fechado el 29 de agosto de 48,
esté dedicado a Jaime Sabines, quien nacido el 25 de marzo de 1926 tenía entonces 22 años y no había publicado en esas fechas todavía ningún libro, pues Oral y La Señal son de 1950. Y ya Pellicer había tenido el olfato de que Sabines era Sabines. En los sonetos fraternales podría leerse una alusión a los 33 versos del Cántico de las Criaturas o al Cántico del Hermano Sol, compuesto al mismo tiempo de la impresión de las llagas entre septiembre de 1224 y la muerte del santo en 1226. Los motivos de la desnudez, como se ve en San Francisco de Asís, escritos, Biblioteca de Autores Cristianos, 1985. Los motivos de la desnudez, la intemperie, la disponibilidad ante lo incierto, están sembrados a lo largo y a lo ancho del poeta que fue Pellicer y que, como consta por esta composición y este caleidoscopio, sabía fraternizar con los poetas muchos antes de que fueran reconocidos, como es el caso de Jaime Sabines. Y hasta aquí, estimados y queridos amigos, esta lectura fragmentaria de una serie de poemas que todavía tengo muchos más, pero el tiempo es implacable. Tenemos que ser justos con él para darle mayor realce a nuestra lectura